na fu freida 9 fu oktober 2020. Disi na STV Yesi Nyunsu. Vanaf a yari di na 974, ala yari na Marron Gemeenschap e memre tapu 10 oktober na strei, na feti di den wan di waka na den fesi, den voorouders so bun, feti gi fri fu kmoto na ini katibo. Na 260 yari kba tapu na dei fu 10 oktober taki a pisi tori disi, a pisi katibo disi na historia. Nownow de fri nanga gelijkheid no mus de sani san un e taki fu nomo. Un mus libi en owktu. Un mus libi na libi fu gelijkheid nanga vrijheid owktu. Meki un arki Priscilla Dousa, wan sabi uma ini kulturu. A wortu Marron na wan wortu di abi meerdere betekenissen. Efu yu luku na buku, dan yu o si taki Marron kan betekent bruin. Èn wi e luku tu taki ini den Amerkan kondre, baka a periode fu slavernij, fu pes den blaka buba, dan te den meti fu den ben waka gwe, den skapu fu den ben waka gwe, dan den ben e kari den Marron. Maar a gemeenschappelijk woord san vanaf begin, de Spanjaarden die zijn al eerst zogenaamd komen ontdekken. Vanaf a begin dan wi e si taki negro bijvoorbeeld heeft te maken met zwart. Dus fa den ben feni taki a kleur di yu ben abi na a kleur dati den ben e gi yu. Èn mi leki buskondre pikin, Marron pikin, mi e luku taki is what's in the name. San na a invulling san yu e denki tide dei te yu yere Marron? Efu yu e yere Marron, dan yu e denki taki den pikin san e go na skoro, dan a bun. Efu yu e yere Marron, dan yu e denki den sma di e meki en ini a libi disi. Efu yu e denki Marron, dan yu e denki den vooruitstrevende sma san e maak deel uit fu de rest fu den verschillende culturen in Sranan. Efu na dati yu e denki te yu e denki Marron, dan a no a trobi taki sma e kari yu Marron. Dus wij moeten nu invulling geven eraan, in plaats van steeds veranderingen krijgen. Bika wi o prati, wi o prati, wi o prati, wi o prati, te fu yu kba, nen srefi no de fu teki moro. Fa a COVID-19 de ini heri grontapu, na memre fu na Marron Dei no man hori tapu a fasi di fiti. Un mus memre wan sani taki un no mus tan memre nomo a strei di un strei fu kisi na fri kmoto na ini katibo. Un mus denki owktu na strei di un e strei fu ala sma kan abi den sem okasi nanga den sem ontwikkelingen ini na libi makandra fu Sranan. Meki un arki vicepresidenti fu kondre Ronnie Brunswijk. Tide na a dei di un prakseri den gaanwan. Un kon ya tamaa, dan na a gaan dei di un meki a fii. Ma tide, enke wan nakomelingen fu wi di ben gwe a fesi, mi kon ya tide, enke fa mi ben taki a ini a parlement taki we kande a sani fu wi ya so na a yuu fu den gaanwan doo baka, di un mu du wan sani a ini Saanan fu ala den gaan wooko di un ben du, ala den pina di un ben teke. Te anga un ben lowe gwe a busi, ne nownow de na a periode fu un ne a doo, taki tide wan fu den nakomelingen fu wi, wan fu den pikin fu wi toon vicepresident a ini a kondee ya so. A tweede man a ini a kondee. Da a de na en peesi fu kon ya tide fu kon poti wan krans, fu kon gi un gaantangi, fu kon membee wi anga a 260 yali. Owktu den voorouders fu unu, den wan di waka na un fesi, strei a strei, tyari un kon tapu a presi pe un de tide, un e memre na ini den momenti disi. Ini den momenti disi un mus sabi tak' un wroko makandra prenspari, bika wan sma nomo no man meki sukses. A de wan wroko makandra fu difrenti grupu kon na wan. Meki un arki Marunus Bey, na ambrabasi fu bidyoso fu kondre. Un grabu a momenti dati fu demonstreer wan stukje eenheid. Fu tan evalueer unsrefi èn luku taki pe na den presi san un no e du en bun. Ma owktu sortu presi un e du en bun fu continueer dati. A oproep disi na wan oproep san mus doro ala sma fu begrijp taki un wroko na natievorming. Ma yu no man wroko na natievorming te yu leki groep abi bun furu bigin olo pe sani no e go bun. Dus brada nanga sisa, den Marron broeders, un e tan ini wan multi-etnisch religieus samenleving. Vanuit yu leki individu proberi fu du wan positieve bijdrage na a geheel. Sorgu taki ala momenti te yu opo, a prakseri fu yu, sortu positief sani mi kan du fu lever wan bijdrage fu verhef a groep. Omdat te yu verhef a groep Marron, yu e verhef a kondre Sranan. Wan malaria-uitbraak de na Pelele Tepu na tapusei fu Sranan. Marlene Hiwat taki, en na wan coördinator fu na malariaprogramma, a taki dati na a kriboi pisi fu a yari di de na u baka, a malaria di stuik op kon baka. Fosi a pisten dati, dan ala sani ben de ondro controle. Te leki fosi na uitbraak disi, u ben kan taki dati Sranan ben de bijna malariavrij. A moro lagi marki di sori ben de 30 sma. Wroko makandra ben de mindri difrenti orga fu tyari bewustwording go na den sma fu sabi san na malaria nanga fa fu go om nanga en. Moro furu malaria ben panya ini den gowtu-busi, den greni, den distrikten greni fu Sranan nanga den difrenti kwetsbare gebieden leki fa Bakratongo e kari en. Te leki a momenti disi malariagevallen no de bekend buiten a dorpu Pelele Tepu. Boiti a malaria info e gi owktu ini den kwetsbare gebieden fu a COVID-19 virus. A de so owktu tak' wan wroko makandra de nanga na COVID-19 outbreak management team. Nownow de a de so taki wan swab kan teki fu efu yu wani sabi efu yu abi a COVID-19 na a tropkliniek fu na malariaprogramma. Na granlanti ondro tiri fu Santokhi Brunswijk gi 170 buschauffeurs pakketten fu man psa den moeilijk ten disi. Meki un arki Ronnie Brunswijk, vicepresidenti fu kondre. Mi ben kisi wan brifi pe den buschauffeur ben aksi ondersteuning fu voedselpakket. En 176, 170 mensen kon in aanmerking fu den pakket. En bij deze wil ik aan Rasta, a voorzitter fu den wan, overhandig a eerste wan gi yu. Ja, disi na a regering Santokhi Brunswijk, in a kader fu COVID-bestrijding, a pakket ya e gi. A no taki disi na vicepresident bai en, nee, disi na di a regering e gi. Fa a openbaar vervoer no ben rij ini a pisten di de na wi baka, dan den voedselpakket disi na leki wan tegemoetkoming gi den buschauffeurs. Meki un arki Rasta, wan buschauffeur ini Sranan. E firi bun, want yu sabi fa a sani de kba, leki fa VP taki a sani. Buschauffeur en bushouder, sabi wan verschil dape. En leki fa den man si tak' den kan yepi unu leki chauffeur. Tra man na en wroko san e du dape kba, yu sabi. Dus na wan bun sani. Fu den wroko di psa tapu 108 yari, Siegfried Geels kon lasi libi. Siegfried Geels ben de vakbontuman, ministri ini kondre, owktu ambra basi fu na SPA. Te wi e luku ala den sani disi, dan wi e si tak' Siegfried Geels ben de wan tranga wrokoman. Carlos Durham nanga Clifford Marika taki dati na wan bigiman fu kondre kon lasi libi. Ini den yari di Siegfried Geels ben wroko bun tranga, ala sma ben kan go na en fu taki wan tori pe a ben sidon arki, baka dati a ben kan gi yu wan heri bun advies. Clifford Marika nanga Masra Durham ala tu feni en wan bun presi efu den leiders ini Sranan ben kan kisi moro betre warderi. Fu so fasi den kennis nanga den du un no sa frigiti den. Ini a pisten di de na wi fesi, granlanti o taki nanga den difrenti security bedrijven ini Sranan. Wan dyugudyugu opo fu di granlanti ben meki blitz security hori wakti gi den sma di e kmoto na tatakondre di mus go ini quarantaine. Na woordvoerder, na takman fu na Brotherhood Security, Sandra Esseboom, taki en dati a fiti fu granlanti taki makandra nanga den difrenti security bedrijven. Bika nanga a coronacrisis ini Sranan wi e si tak' nanga soso wroko makandra un kan kmoto na ini a situatie disi. Esseboom taki moro fara dati en bedrijf owktu de ini wroko makandra kba nanga BOG, pe owktu nanga Suriname Airways fu meki ala sani go ini goede banen. A taki dati nownow de a knap opo fu owktu a man lever wan bijdrage na a nationale veiligheid ini Sranan. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS nyunsu munde neti, un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.